meil on siin veganjuustud, veganvorstid, viinerid ja lisaks sellele on olemas ka üks superrokker, Jaagup Kreem. Tervist! Me hakkame koos tegema vegan võileibasid ja ma saan aru, et sa vist varem veganjuustusid ei olegi proovinud. Minu jaoks on see täiesti uus maailm ja ausalt öelda olin üllatunud, kui sa mu saatesse kutsusid, sest oleks olnud mingi lihast saade, siis ma oleks kohe kindlasti teadnud, millest jutt tuleb, et ma ei ole jah selliseid asju varem väga proovinud, aga alati on esimene kord. Võtame siit saiad, meil on siin võileivamasin ja hakkame möksima endale siis soojast võileibasid. Ma mõtlesin, et me võiksime alustuseks proovida, see on siis klassikaline juust, veganjuust. Meil on siin olemas, see on siis nagu merevaik, aga see on kaerast. So, no proovime ära. No proovi ära muidugi. Proovime ära, jah. Nii. Võta siit mis iganes. Alla läheb siis see merevaik. Pane merevaiku või tahaksid sa oliiviõliga näiteks panna või midagi? Prooviks selle merevaiguga. See on... Proovime. Vabandust, merevaik, millest on meri välja võetud. Kuule, aga rebi nüüd ja proovi. Nii. Veganjuust. Klassik, tavaline juust. Aga mis sellest nagu selle maitseb nagu juust? On ju? Mis ta, mille poolest ta nagu siis... Ta erineb selle poolest, et see on tehtud siis kookosõlist põhimõtteliselt. Vesi, kookosõli, tärklis, meresool. Päris huvitav. Nagu juust. Nagu juust on ju. No aga paneme peale. Paneme, jah. Kas sa tavaliselt kookad tihti? Jaa. Mida sa armastad teha? Liha. Liha. Ja siis karneeringuks taimetoit? Ei, tegelikult ikka liha kõrvale käib enamasti värske salat. Kuule, aga vaata, ma juba lõikasin siit tüki. Kas see on nüüd? Vegan suitsuvorst. On nagu täitsa nagu vorst. Lõhnab küll nagu vorst. Nagu täitsa vorst. Nii. Mis me veel võiks panna, mis sa tahaksid? Nüüd tuleb see juustu panna. Juust. Ja tegelikult olen ma küll harjunud tegema niiviisi, et ma näiteks tomatit ja kurki mina võileiva sisse ei pane, kui nad lähevad soojaks, sest et tomat läheb jube kuumaks. Ta läheb, jah? Ja siis kõrvetab suu ära. Paneme tomatipastat? Jah, kas see on võimalik. Tomatitest tehtud. Ma olen juba täitsa hämmingus selles mõttes. Siin oli just üks purk. Okei. Noh, midagi sükest või? Noh, näiteks tomatipasta. Igaks juhuks ei panekski praegu neid. Ma tahaks tegelikult tunda seda ehedat veganjuustu maitset. Vegan vorsti maitset. Sa ütlesid, et sa tuled trennist. Mis puhul sa siis trenni hakkasid tegema? Olen viimasel ajal laisk olnud ja ei ole trenni teinud. Ja nüüd otsustasin, et peaks uuesti ennast kuidagi paremasse vormi viima. Kaua sa oled trenni teinud? Ei saa öelda, et sa oleksid halvas vormis? Ei, ma ei, aga mul jäi mõnda aega jäi vahele, ütleme niiviisi. Aasta poolteist või nii. Eks meil see laval olemine ei ole ka ju, see lähed öösel 1:30 lavale ja siis mängid seal pilli ja jooksed ringi ja et see on ju ka paras kardio tegelikult, mis seal salata. Elu esimene vegan võileib läks. Ja et seda tähistada, ma teen ettepaneku, proovime kombutšat. Seenejook, iidne. Mulle tuli see seenetükk siia sisse, vaata siin. No, šnoble, tavaline. See on väga hea. Tuuker. Noh, maitseb ära. Issand, see on väga-väga hea. Sulle... Ma just võin see tatt läks olla. Okei. Ei, aga mulle selline hapu asi väga maitseb. See on tõesti väga hea. Kõik joovad neid suhkruid, kuhu on natuke vedelikku ka peale pandud, et tegelikult see on jama. Okei, sina siis valget suhkurt sõbraks ei tea, eks ju? Ei tarbi üldse. Super. Ei tarbi üldse. Eelistan pigem mett. Võime nüüd välja tõsta siis või? Jah. Nii, oot, millega, ma annan sulle... Ta on see sama juustulapid ja sellega saab ka ideaalselt. Mind kutsutakse asbestsuuks.
Mis see tähendab? Mulle see kuum ei tee midagi. See sibul on nii hea. Ära sa ütle, see suitsuvorst on täitsa suitsuvorsti maitsega. Ja, nii, aga me proovime siis veel teha midagi, jah? See on nüüd siis tomati basiiliku juust. Aga teeks siis niimoodi, et paneme, praegu tuli tahtmine tõmme selle pesto poole. Ja tead, selle pesto ma tegin ise valmis. See on siis leotatud india pähklid, maitsepärm, sool, küüslauk, veits sidrunit ja siis terve hunnik basiilikut. Kõikidel võileiva asjadel peab olema oma järjekord. Ma vaatan, et sa oled selline ehitaja, sulle meeldib ehitada asja. Kõvasti meeldib ehitada, kogu aeg ehitaks. Millised need su võileivad siis on tavaliselt? Mitmekordsed? Nad on jah, et võileival peab olema peal igasuguseid asju, et siis ta on... Huvitav. Siis on teda huvitav süüa. Nii, keeduvorst. Mitte lihast tehtud. Pesto maitse. See juust tuleb hästi. See mödin, mis sa tegid, see on küll täitsa väga hea. Pärast annad mulle retsepti. Vabalt. Oota, mis see oli? Taimne pesto. India pähklitega. Võt see pähkel annabki sellise... Kreemise tekstuuri. Ja, väga-väga mõnus on see. Issand, tõesti on hea. Kuule, aga teeme järgmise kombucha lahti. Sul on see au. Vau, see oli äge praegu. Ma pean esimese pudeliga sulle andma. Jah. Nii. Aurab ka veel, nägid? Ja. Nii, šnobled sulle. Puhas kraam mulle. Oi, aga mulle meeldib. See limonaadilikum. Jah, natuke limonaadilik on ta küll. Kuni aasta lõpuni meil on suhteliselt tihe, kuna Terminaator saab ikkagi 30-aastaseks, mida ei olegi nagu väga vähe. Me alustasime 1987 selle nimega, esimese kontserti andsime. Et siis meil tuleb detsembri keskel tuleb 3 kontsertmajade sellist suurt ja võimast kontserti. Elmar Liitmaa asemel, kes meil endine kitarrist tuleb meile teine, meie endine kitarrist Sullivan tuleb külaliseks ja Tiit Kikas mängib meil seal laserharfi ja mingit, ühesõnaga. Laserharfi? Jep, see on laserist ja muusikast koosnev instrument, mille ta ise on ehitatud, et see on päris äge. Ma peaks sundima oma bändikaaslased ka maitsma neid vegan asju. Ja, et natuke vormi saada. Ei, mul on bändikaaslased suhteliselt heas vormis kõik. Aga teeks neid soolist võileibasid veel. Teeme, aga mis meil see oli? See oli hummus. Meil on hummust. Hummust ma siis, kui me käisime mootorrattamatkal mitte idablokis, aga idas. Nõusute. Nad on kõik erinevad. Ei, tuttav lõhn, et kui kõik seal Süüria ja Liibanon ja kõik need maad, nad ajavad nagu räigelt seda sisse. Oota, millal see reis sul oli? Kas see oli 2011 vist täpselt? Nii et 6 aastat on läinud siis mööda sellest, kui sa sõid oma isu hummusest täis ja sul on ikka veel kõht täis. Vau, milline toit! Ja muidugi ühest asjast, millest ma üldse aru ei saanud. Iisraelis on keegi loll välja mõelnud sellise asja nagu koššer toit. Et seal on nagu kõik asjad käidud läbi, käidud üle mingisuguse või tähendab jäetud välja sealt mingid asjad. Lõpuks meil olid kõhud tühjad, igal pool oli koššer ja üldse mingit normaalset süüa ei saanud. Ja siis me vaatasime, et seal kaugelt paistsid kuldsed kaared. McDonald's, see on ometigi. Üle maailma igal pool täpselt samasugune. Võtsime siis kõik, võtsid suure isuga, võtsid suured Big Mac keined. See oli koššer eile. Ja tühja kõhuga jätad 3 veerand purksi järgi, siis on midagi viga selle. Oota, mis see tähendab? Tal ei ole maitset. Üldse mitte mingit maitset. Kus me lõpuks välja jõudsime Jaffa Beachil, oli siis üks ameeriklaste sõjaväebaas ja selle baasi ees oli siis Iiri pubi. Nendele mõeldud nendele ameeriklastele. Ja siis seal Iiri pubis, seal sai normaalselt süüa. Aga see oli tõesti täitsa jama, et jääbki nälga sellepärast, et mis sa sööd toidust, kui see ei maitse üldse. Oleks neil vaid olnud maitsvat vegan juustu. Jaa, oi, ma oleks seda hea meelega söönud.
aga üldiselt jah, see maailm on tegelikult päris huvitav, noh, ega vanale koerale nagu uusi trikke väga tegelikult ei õpeta ju. Ma arvan, et see on üks pläma, sest et kui midagi maitseb, siis lihtsalt... maitseb näiteks seda juustu, ma kindlasti ostan ja katsetan ka oma laste peal, ütlen, et see on tavaline juust. Vaatame, mis näo nad teevad. Ma kindlasti lihast, kanast ja iseäranis kalast. Ma ei suuda nagu mitte mingil juhul loobuda, seepärast, et kala on üldse minu jaoks selline täiesti kõige lemmikum asi üldse. Aga osad asjad siit on ikka väga sellised huvitavad ja väga hea maitsega. Vaata, sa oled kuulnud neid loomakaitse ja selliseid argumente, et aga noh, mul on raske süüa seda liha, sest et ma ei tea, see on tapetud mingi lehm või midagi, et noh, ma mõtlen selle kannatuse. Ma olen kuulnud jah, igasuguseid argumente ja tegelikult noh. Et sul nagu see laip ja see surm ei sega? Ei. Jahimees oled ka või? Ei, jahimees ei ole. Ühe korra elus käinud jahil ja kui ma läbi teleskoobi vaatasin see suur põdra silm käis nii, siis me ei suutnud teda lasta, lihtsalt ei suutnud. Super. Et kuidagi ei ole minu teema üldse. Et looma tappa, aga kui ta tuleb nimisi sellises pakendis, siis ma ei mõtle selle peale aastad nii palju. Maitseme neid, jah? Noh. Väga mõnus igatahes. Et minu jaoks täiesti uus kogemus. Idud. Kas need on elusad või on surnud? Kas need on laibad? Näevad välja nagu mingid ussikesed. Elus idud. See on hea lastele anda, vaata, nii palju mineraale ja vitamiine saab siit. Mina ütlen seda, et kui tahad midagi loodusele head teha, siis ära kasuta kilekotti. Kuule, kõll ka. Jah, näed siis. Tuli jälle see... Jälle või? Ei tulnud. Kuule, aga tore, et kutsusid, aitäh. Aitäh sulle.